Yan, good afternoon, no? Nagsubungan sa aton nga tagpalamati nga nagsubaybay sa musing programa sa Action Firing Rhyme may hapon no sa aton tanan. Yes, sir. Thank you so much sa time again, share mo diri sa amon. Diri sa Action Radio, Bacolod di sila Action Report sa afternoon edition. Anyway, sir, please draw us back. We know naman already last year, no, nga may ara report nga do maging kaawat dra sa Landumon Tower. Is that confirmed, sir? Ano gid ang case nga natabo? Well, actually, incident na natabo action dyan, no? Last nga inspection sang isa ka inspector dedicated sa sining lugar is last 2022, no? That is July. So ang last naman niyang follow-up to sang prior sang master. So more or less mga 3 months ang gap sang iya na check. So pagpa-blatter dito, nakita natin nga ang mga linyada sang kuryente. Daw nagkalakakas na reaction dyan. Then, makita natin kay imbestiga natin to personally o po na natin nga investigador. Daw, ang iyan ni mga linya bla sa tubig, may fountain na siya. So, nagmalala naman sa kaya napabayaan ng action dyan. So, hindi natin matumod kung anong specific date time of incident nga natabo ni siya ang ang alleged nga nadula ini mga suga dira sa sa tower na action dyan. Yan di ba lang junction box. Oo. Sir, meaning confirmed nga may ginkawat gid man sa Landumon Tower, and ano na sa sir mga nakaradula based sa record nga nakuha nyo before, sir? Sa ako madumduman daw ini bilang kuan ang junction box ng mga copper kag ang linya sang kuryente ni sa action dyan. Kahit madugay-dugay naman siya insidente kasi last year pa sa action dyan. So subong nakalak na siya daang kwan ang door gate nga gamay. Kaya gin-advise na tunto ang in charge na dapat kay total one yun naman na activate ng tanan nga mga facility like ang tubig, ang suga, dapat ikandado nilang hugot para kung may mga attempt na kuha naman na nabilin, mamudlayan siya kag i-alert man ang aton nga puso kay tidre sa may public pasa, may puso mandra. So na-inform man ni si Dinala Tabuara actually action dyan, subong man si Mayor regarding sang incident nga nahanabo. So basi within this year kuno sunod to sa ilang istorya na i-repair Manila. Meaning, sir, na-discover lang gid sa October last 2023, no? Yes, action dyan. No? That's why nga itong reporting sinis-discovery na lang kay why naman kita mahagip o kung tanaw lang mo si TV sa mga commercial establishment dito sa palibot. Kaya dito fact nga kalawig sang gap nga gin-check sa in-charge dira. Meaning, sir, ang naghimo makamuway to check and to identify kung sinong nagkawat. Okay, may mga available na sa akin dyan actually nga CCTV, ang mga commercial establishment dira. Every time may mga incident nga reported, nagabulig mo na sa aton kapulisan para matagaan na itong ligwa ang investigation. No? Kag may mga ebidensya kita, kag may mga possible suspect action dyan, no? Pag ginatuwa nga na natin masulbar, kag ma-file sa complaint para at least magsaka sa city prosecutor, kag ma-determine nila may mga probable cause, kag makilala ni mga suspitsado, ma-endorse na sa opisina sang judge para madakop natin magawa na gid man ang warrant. Ang problem, dabi sir, kahit idugay na siya no? Dugay na siya malagali na, probably dugay na siya natabo antes sa diskubrihan. Amo na nga ang PNP, hindi magid ka mo yung kada oras, ara ka mo dagabantay, abi. That's why, no, kahit ang whole of area sa Station 1, niyara kita 20 ka barangay. So, ang puso tani na ang may kwan la iwar sa ilang pagbantay. So, by this time actually, gina-check mo na sang puso. Kaya gina-augment na natin ang atong pulis during coffee hour sa plaza. Ang tanan-tanan nga nag-standby dito sa plaza, ginapahalin na natin action dyan. So, routinary na siyang matrabaho sa atong kapulisan o kudang atong puso. Sir, maka-apekto ayan sa aton dira nga mga
makabig may factors dun sa peace and order kaya kung wala nagasigang suga sa doon mong tower, pero paglanta ko doon, hindi gin maguro makatuga blas ang tuman kadulom kay mga street lights man dira. I mean, hindi maguro siya makadistract sa peace and order dira sa downtown, no? Ati, kabalo ka ginakabig naton yung downtown area, misang heights ang syudad sa Bacolod. And then, ang Negros Occidental mismo, kaya tingnan yung mga commercial establishment, taridri. Available niya siya sa shopping sa whole of the province, no, kalsyudad. So, in terms of siguro sang ginambalan nimo, hindi gid man siya siguro makapikto kay tiyang suga dira do dim lang man siya. Siguro yati ipabakuro naton ang mga street light action diyan para kung may mga possible intruders sanag, no. Tasan yugo naton ni surveillance na once ang syudad nilang regarding sa CCTV kay ang CCTV dako ni siya nga mga bagay nga makasulbar kung may mga hidden insidente, no, kriminalidad nga mahitabo. Oo. Anyway, sir, base may reminders kita, base may ginpangbaligyan dabla sa mga nagkaradula dala sa mga gamit halin sa halandumon sa mga junk shop or whatsoever. Well, actually, subong naging best practices sa aton sa pulis, no, diri sa Bacolod City Police Office. Every week may na-check sa aton nga patrol, sa aton operation, ini mga mga scrap, mga makalbala action dyan. Nga ginaremind natin nga may city ordinance regarding sa sina nga kung posible nga may ma-recover na may makita ng ating kapulisan, mga kinawatan. So, kaga makita man mismo sa sa tag-iyan na ma-recover naton, pwede na natin wala mapasakaan sa anti-pinching dyan pagkatapos ng penalty. So, very careful na nasa subong, no? This time, for the last quarter of the year 2023 and up to this present, huwag nakita sa mga recorded incident nga pagpangawat sa mga kuryente kag mga bagay nga related. Sige. Anyway, Sir Bonilla, wala na action dyan. At least, no, nagdubo na gid man usually ang mga petty crimes o index crime dira sa imong area. Thank you so much, Sir Bonilla, for confirmation and for the reminders, no. Kabay pa hindi na maliwat ang mga kaangay sining nga incident. Mayang hapon, sir. Yes, action dyan mayang madamo salamat. God bless. Action Reports, Afternoon Edition. Police Major Elmer Bonilla, ang hepe sa Station Number 1, ginpa-confirm talang. And we're going to let anyone diri sa Action Radio Bacolod to direct this particular concern sa ating local government unit. Dulom ang Halandomon Tower. Action